umama uGosikazi, omama bekomiti, omama onoBhayibhile, omama bonke, ngelenkosi igama molwengasana, iRosettes, iChurch Choir, ndingelibelanga, iGildas yasekhaya, the One Heart, One Way, mama uVice, kuba beningqonqele ukuba ngizali phasi, ngendisithi ngeliculo ndihlala phansi, seligqibile into ebendizathetha. Utata umongameli sibekele amazwi ngale mina namhlanje, amazwi akuMateyu 21 ivesi ku9. Wathi utata wethu umqheba esawubambelela kuyo ngale mina namhlanje, wathi makabongwe lo uzayo egameni lenkosi. Uthe hosana enyangeni, wathi makabongwe lo uzayo egameni lenkosi. Ndizawuhlala phansi bomama bam, ndizawuhlala phansi bazali, kodwa ndithe ka bendithetha kule ndawo ndonqena ukuphoqa umama uVice. Mandibulele ngale mina namhlanje, ndibulele uThixo ondigcinileyo, ndibulela abazali abathe besawuhlala kwikomiti yabo, babona igama likamama uSifundo lifanele unyukela ngasentla ngalemini namhlanje. Hosana enyangeni, makabongwe lowo uzayo egameni lenkosi. Ndikhalela ukuyithatha ekuqaleni babe kuqale kwathini ukuze le mini yanamhlanje kuthiwe yimini yamahlazo, yimini yokwandlalela uYesu. Ekuqaleni uMaria udibana noYosefu, bathi besawube bedibene noYosefu kwenziwe izicwangciso zokokuba kuza kwenziwa umtshato. Kanti abaqondanga into yokokuba uMaria lona ebengekazani nomntu ongutata. Athi uMaria esawube esekuloo meko leyo injalo, uMaria asuke akhulelwe. Sisondele kuye isithunywa ngokokuba uYosefu wayeza kumala ngasese. Sisondele isithunywa sithi musa ukumala ngokokuba kaloku uthwele umntwana, yena mntwana uhleli kwisibeleko esingcwele esingazani namntu ungutata. Akhule uYesu, emveni koko kanti kuzawuthathwa ubumongameli basezantsi emhlabeni. Asondeleke ngoku uMaria athi kazawubeleka uYesu, inyanga zakhe sezihambile, kucaba into yokokuba igumbi labahambi ligcwele. Kunyanzeleke into yokokuba uYesu makayokubelekelwa esitalini athi Samaria. Athi kaze kunjalo ezawube ivele inkwenkwezi, ngokokuba inkwenkwezi iyahluka kwinkwenkwezi ngobuqaqawuli.
sibuye izazi sibe nombuzo uphina nalowo uzeleweyo ngokokuba sifuna uyokumnqula. Akhathazeke athi ukumkani athi welolizwe athi hambani okokuba nani nithe namfumana zenibuye nizondazisa kuthi ukumkani uHerode. Asondele ababhali bephethe inhlaka emhlophe athi nemore yayikukuzalwa kwale nkosi inguYesu. Bafike banikele emveni koba benikele bahambe akhule umntwana kwilizwe laseKana iphelile iwayini. Bathi avele unina kaYesu asondele athi abanawayini. Emveni kokuba bengenawayini enza imiqondiso uYesu ayibathathe amanzi awajike awenza iwayini. Babuza into yokuba kanene ivela phina le wayini lentini encasa athi kangaka ingabi biqala ukufika. UYesu uma ngemine yodwa engcambaza nabefundi bakhe imile imfama athi ngasechibini imile imfama ngasechibini ayinamntu yokuthi amanzi esawuxotsha imthathe imfake emanzini. Ngokuba befika isithunywa sezulu. Uyafika uYesu uyambuza unaxesha athi lingakanani na athi lapha athi andinamntu athi Nkosi esawuthamanzi esawuxotsha athi andifake athi uYesu thabathi ikhuko lakho athi uhambe ngokokuba ikholo lwakho lukusindisile. Uyama ngenye imini abafundi bakaYesu hosana enyangweni makabongwe lo uzayo egameni lenkosi. Uyema ke ngoku ngaloo mini leyo kumabafundi simili siqhwala ngasetempileni siyanxiba isiqhwala simane kujulwa idensenti kumane kujulwa omnye umntu adlule engajulanga. Ame uYesu ebehamba kunye nabafundi bakhe bathi abafundi bakaYesu uSimoni Petrose athi silivele athi negolide asinayo into esinayo sinegama likaYesu. Iphakame isiqhwala singene etempileni singasithi hosana enyangweni ndandikhululwe nguwe entolongweni yam athi seliqhawulwe nguwe athi khamandela lam athela ndincamisayo athi ndalahla ubomi bam. Hosana enyangweni makabongwe lo uzayo egameni athi lenkosi. Babemane ke ngoku bequqelela bezandlala bathi inhliziyo zabo ngale mini yanamhlanje bondlala inhliziyo zabo phambi koYesu ngokuba uYesu ukhwele iesile elingazange athi lahlala. Kweli esile uYesu elingazange athi lahlala mntu. Bamane bezandlala inhliziyo zabo bamane bethatha amahlamvu bewandlalela uYesu ngenxa yemisebenzi yakhe bamane bemculela hosana makabongwe lo
egameni lenkosi. Akubongwe lo uzayo egameni lenkosi. Xa ndizawuhlala phansi kwinkonzo yenzila, kwinkonzo yenzila uyafika uSathana uyamthatha uYesu umbeka encochoyini athi entaba, athi kokuba ungunyana kaThixo, athi thika, athi lamatye abesisonka, athi uYesu akusonka sodwa, athi sihluthisa umntu uyahlutha, athi nangomoya atho ingcwele, athi sokumbeka entabeni, atho kokuba ungunyana, athi kaThixo, athi siphosele phansi, uyamkhalimela uYesu, uthi suka Sathane emva kwam, ngokokuba kubhaliwe kwathiwa inkosi uThixo wakho oyakuqubutha kuye ukhonze yena yedwa. Yiloo nto bomama bam bokuvuma ukuthandaza sincama ingxaki zethu ngale mina namhlanje sasondela kuye, sizokusondlala sizothi hosana enyangweni. Akabongwe lo uzayo egameni lenkosi, ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen.
ngicela sibeke umnwe phaka kuMateyu ivesi 21 ichapter 9 zaye ke izihlwele ebehamba ngaphambili nebezilandela ezisanduluka zisithi wozana kuye unyana kaDavide, makabongwe lo uzayo egameni lenkosi. Manibulele sister Vice nefanele yakho xa benihleli nodwa pha nibone uba umvambo make azoma naye azophelelisa abangafani. Ndiyabulela. Namhlanje imini enkulu kaYesu. uYesu namhlanje uzongena eJerusalem. Kodwa ebesuka ngaphambili qala before uba angene apha eJerusalem usuka eYeriko. Apho ekezibonisa khona amandla wakhe. Ingeke enzeke yonke lento siyibona izokwenzeka namhlanje. Xa ephuma pha eYeriko ekephilisa phana abantu phana abanye begula, abanye benezifo zokuwa. Wazibonakalisa ngamandla wakhe pha. Ngoku uyasuka eYeriko uhlika kwintaba yeminquma. Uthi xa ephakathi naphakathi uyalandelwa zizihlwele ngemva nangaphambili. Ujonga umzo pha ezantsi apho asingisele ukuya khona. Xa ejonga apha kwabafundi hamba nabo nezihlwele akhangele awona madoda awathembileyo amabini, abafundi ababini ukuba makahambe aye emzini othile. Kulaa mzi sebefike bangathethe enye nenye, bafike bathi liyafuneka enkosini. Lowo ubuzayo uthi nimxelele uba lifuna ndim. Leyo into ibizwa ngumnqa ngoba ngaphambili siyayazi uba inkosi ngaphambili ibikhwela emahashini. Ngoku uYesu uzama ukuveza loo nto uba lowo ubuzayo izongaba akayazi umthetho wangaphambili wakwenzekani. Iyo loo nto athi senimxelele uba liyafuneka enkosini. Uwathumile nyhani ke la abafundi babini baya kuloo mzi baza nalo. Wathi ningabashiyi onina awunina beesini nize nabo kodwa ndifuna mna iesile zange laqatyelwa ngumuntu. Baze nalo nyhani bamkhweza kulo. Abantu abebenazo bakhupha zonke izinto eqondayo uba zixabisekile uYesu uzawunquma. Balinxibisa, balihombisa, bamkhweza kulo. Wathi qhu kule ntaba yeminqumba ujonge kulaa mzi aya kuwo. Xa efika ezongena kulo mzi uma emnyango, xa ejonga apha etempileni kaYehova zininzi izinto ezenzekayo apha. Kaba uyabona ngoba akakwazi ukungena kunje, maqale akhalimele le mimoya yenzekayo apha ngaphakathi. Athi andikwazi ukuba ndingene eJerusalem nisenza izinto ezingalunganga endlini yokuthandaza. Ukutsho uYesu uzama ukuthi before ubangene namhlanje eJerusalem nathi maqale silungise inhliziyo. Nami silungise yami xa izongena kula mnyango. Ngoku ngoba ayizotafile ezi ayingobantu abathengisa izinto ezi azikhalimelayo. Uzama usibonisa uba xa ungena uza endlini yokuthandaza funeka uqale ulungise inhliziyo yakho. Isibonisa loo nto apha uYesu ngokakhombisa kuba abantu bathengisa izinto ngezinto apha. Xa uza ecaweni funeke uqale ulungise endlini. Kusho uYesu. Uyangena ke ngoku uYesu apha. Wonke lowo nalowo uphosa into ayiqondayo uba eyokugqibela kuye uyayithanda. Abanye abangenanto banikela ngenhliziyo zabo. Kodwa ingathi mina eyam inhliziyo ndingathi before uba ndimnikele ndiqale ndimele ecaleni, qale ndiyilungise. Ngoba uYesu ngoku xa ndizomnika inhliziyo yam inamatye akaziwamba kakuhle endleleni. Ingahle ngalo mnyaka ka-2026 inhliziyo zethu xa sinikeza uYesu uba anyathele kuzo, siqale kuqala sizilungise sitho sizibheke esiporweni. Ahambe ke ngoku abazali bam abanye baxhuzula imisebe yengubo, abanye amahlamvu bazondlala.
Xa sodlala lamahlamvu masodlaleni nenhliziyo zethu nobume bethu simazi omnye wethu uba xa ingenanto sikwazi ukunceda ngoba uYesu apha uyasibonakalisa usibonisa ubuntu umuntu ngomuntu uba ngoku lixesha lenzima lixesha letempile uYesu ngoku uzilile ingahle nathi ke sizibonakalise ukuzila uYesu uyangena eJerusalema ukuqabele esile kuthiwa makabongwe lo uzayo babuzana abanye ngubani nalo uzayo ngoba abanye abamazi kuvunywa ingoma ithi hozana enyangweni uYesu simbona econdoba ethe chu kakuhle ingathi nathi ngathi xa singena sithi chu sicela uYesu engena etempileni yokuthandaza Ndicela ukumyeka apha Sister Vice Yesu xa ingene eJerusalem ingaluleli uba uzokwenzeka ntoni emva koko ngelihle Yesu Kristu amen.
yakhe ngokubona bangqine into yokubana ndingakwazi uzomapha namhlanje. Ilizwi esiliphiwe namhlanje kwincwadi kaMateyu ngu-21 ivesi ngu-9 xa iphela. Hozana kuye unyana kaDavide, makabongwe lowo uzayo egameni lenkosi. Hozana enyangweni. Umzi waseJerusalem lo uthetha la mazwi. Ndithe qala xa ndijonge eli gama lithi Hozana ndabanga lijonga, kodwa xa ndifumanisa ligama lesiHebhere. Ligama lokubongoza inkosi, ligama lokucenga, nantoni na ngokwegama lesiHebhere. Hozana kuye unyana kaDavide. Xa ndijonga apha ndafumanisa into yokubana imbali yeli lizwi uthi uYesu xa ezawungena, kube bengekangeni kumhlaba waseJerusalem, ekumhlaba waseBhethefage, phezu kwentaba yeminquma. Wathatha abafundi bakhe ababini abangakhange bachazwe ukuba bangobani kwaba bafunda nabo bali-12. Wathi yiyani mzanani uthile, niza kufika kubotshelelwe esile nenkonyana. Likhululeni nize nalo. Othe wabuza kuni ze nithi liyafuneka enkosini. Ndiyabona into yokubana ke ngoku elithi ligama lithi Hozana enyangweni livelapho ngoba uYesu uyinkosi. Abantu baseYerusalem bebezama ukubongoza inkosi besithi makabongwe lo uzayo. Le mbali xa ndiyijonga ikhe yavela kwiTestamente engidala kwincwadi kaZekariya ngu-9 uvesi ngu-9. Kwathiwa vuya ntombi enguZiyoni, ngoba kuwe kuzawufika inkosi ikhwele esileni. Yile nto yenzekayo namhlanje. Hozana kuye unyana kaDavide. Andizukuba mde, kodwa eyona nto endizanayo apha rhamente yasekhaya elitsha, ndibona into yokubana kufuneka silungiswe indlela xa sithetha nenkosi yethu. Kufuneka silungise indlela yokuthetha xa sizawuthetha nenkosi yethu, ngoba abantu baseYerusalem bathi bakumbona uYesu ekhwele esileni bazithatha iingubo zabo bazondlala, bathi abangenanto ngoba apha endleleni bakhona abantu abanezinto, bakhona abangenazinto, baqhuzula imisebe yemithi bayondlala, bema bacula besithi Hozana enyangweni, wena ngunyana kaDavide. uYesu lona kaKrestu ke umlibo wokuzala kwakhe usendlini kaDavide. Yiyo loo nto ngoku kusithiwa ungunyana kaDavide. Hozana kuye nyana kaDavide, makabongwe lo uzayo. Mbali yokufika kaYesu apha
ezantsi emhlabeni ithi bekuhleli ikhabhinethi yezulu, yathi yakuhlala ikhabhinethi yezulu ubebona uThixo ukonakala kwelizwe, wathi ngubani endakumthuma ayolungisa ilizwe lam. Kuthi ingelosi zezulu zagqumathela, wema yena wayixobilila ingubo yakho yobukhosi. Yile nto kusithi uyinkosi namhlanje, wayibeka ecaleni wathi thuma mna bawo ndakukuyela. Uthe xa efika phezantsi emhlabeni wahlangana noSathana. Uthi uSathana xa ethatha embeka phezu kwenkcothoyi emnika isithembiso esithi ubuthe waqubuda kum ndakunika lonke lilizwe, wema wathi sukubuya umva Sathana, inkosi yakho yodwa oyaqubuda kuyo yiyo loo nto khayeli Trasekethi kufuneka sizilungise. Xa sidibana noThixo basezantsi emhlabeni sinisa uThixo yedwa sisithi akekho uThixo ofana naye ezantsi emhlabeni. Yile nto abamthandabuzileyo uPetros xa mbona esiza ehamba phezu kwamanzi akamqala into yobana ngoyena Yesu lona amaziyo. Wathi uYesu kuye esondela makusuke ngokuthandabuza. Wazana kuye unyana kaDavide, makabongwe ozayo, ozana enyangweni. uYesu kaKristu uthe xa efika pha ezantsi emhlabeni wafika ilizwe lonakele. Ufike waphilisa kodwa abantu baqhubeka bemthandabuza. Uthe xa efika ngasequleni wafika pho kuhleli intombazana. Wathi xa ethetha nale ntombazana yakumbona le ntombazana into yokubana oyena mntu ndihlangene naye namhlanje nguYesu Kristu oyinkosi yam. Washiya umphanda wangena ngaphakathi esixekweni esithi nanku umntu endixelela izinto endakhe ndazenza. Yile nto khayeli Trasekethi xa singena kwindlu kaThixo kufuneka siqhizile, sishiye izinto ebesidibene nazo ezantsi emhlabeni. Ebethe utata xa besinqophisa wathi xa singena kumhlaba seKanana masishiye ooThixo baseyiphutha apha emhlabeni, sithi singena sibe singena siphethe uThixo yedwa. Yiloo nto ngomhla wokugqibela xa efika phezu kwentaba yokhakhayi evunywa libhada lesibini uYesu kaKristu, ngoku xa liphambi kwakhe